Cześć! Podróżowanie samochodem po Europie stało się normą. Wyjeżdżamy na wakacje, do znajomych, do rodziny czy w celach biznesowych. Natomiast kwestia legalności korzystania z wideorejestratorów poza granicami Polski budzi szereg pytań, wątpliwości, czasem nawet kontrowersji. Gdzie tak naprawdę one są zakazane, gdzie dozwolone? Ciężko tak naprawdę znaleźć informacje rzetelne na ten temat w sieci. Są one często bardzo rozbieżne i nie do końca wiadomo, jak to naprawdę jest. Szczerze mówiąc, ja też nie wiem i nie mam tej pewności. Dlatego, aby odpowiedzieć rzetelnie na te pytania i te wątpliwości, postanowiłem skorzystać z takiego wsparcia kogoś, kto jest zdecydowanie bardziej kompetentny w temacie. Zapraszam. Już od 10 lat tylko sprawdzone kamery samochodowe prezentuje Dawid Lorenz z wideorejestratory24.pl. Na spotkanie i rozmowę o legalności stosowania wideorejestratorów zaprosiłem Urszulę Giercarz, prawniczkę z przyjaznej kancelarii prawnej z Zielonej Góry. Giercarz, tak? Giercarz, Kancelaria Prawna Anny Giercarz. Tak jest. Pierwsze pytanie. Jak to jest na takim bardzo ogólnym poziomie z tymi kamerkami za granicą? Wolno czy nie wolno? Co do zasady, trzeba za każdym razem sprawdzić, wyjeżdżając za granicę, czy możemy korzystać z tej kamerki samochodowej, czy też nie. W wielu krajach wolno, ale coś trzeba jeszcze spełnić, więc ja zawsze zachęcam do tego, żeby się zapoznać z przepisami z zakresu ochrony danych osobowych, bo to one mówią nam, co nam wolno, a czego nam nie wolno. Pamiętajmy, że musimy zwrócić uwagę przede wszystkim na tą prywatność osób, które filmujemy jeżdżąc samochodem. Czyli można to tak zinterpretować, że generalnie nie ma problemu z posiadaniem wideorejestratora, nawet za granicą, tylko problem pojawia się wtedy, kiedy przychodzi nam taki pomysł, żeby udostępnić to nagranie z tego wideorejestratora gdzieś dalej. Co do zasady nie możemy upubliczniać i rozpowszechniać wizerunku. Nie możemy być janosikami i sami ścigać przestępców. W Polsce akurat mamy przepisy, które mówią o prawie domniemania niewinności, więc nie możemy też upubliczniać czyjegoś wizerunku bez podstawy prawnej. A powiedz, jak to jest w tym takim najbardziej kontrowersyjnym kraju, czyli w Austrii? Znaczy najbardziej kontrowersyjny z tego punktu widzenia, że jest ciężko go ominąć na trasie do popularnych destynacji, takich jak Chorwacja czy Włochy. Wolno czy nie wolno w tej Austrii? Sam dobrze wiesz, ile stresu i ile czasu nam zajęło dowiedzenie się faktycznie, jakie są przepisy w Austrii. Internet sobie, opinie nawet Twoich kupców i obserwujących klientów, co innego. Dlatego od pół roku pracowaliśmy nad tym, żeby dowiedzieć się, jakie faktycznie są przepisy w Austrii. Otrzymaliśmy informację z ambasady, że kamera co do zasady jest zabroniona, chyba że, zacytuję dosłownie, chyba że odbywa się w celu udokumentowania przebiegu wypadku. Rejestracja przestrzeni publicznej musi być ograniczona w niezbędnym zakresie, obszar rejestracji wokół pojazdu jest ograniczony do absolutnego minimum, brak jest monitoringu na dużą skalę, kąt kamery jest przechylony w dół, a rozdzielczość kamery jest wybierana, żeby była jak najniższa. I tylko możemy filmować przestrzeń, która pozwala nam na pokazanie jednego samochodu. No właśnie, czyli w praktyce jest to w zasadzie niewykonalne. Ja nie jestem od techniki. No tak, to ja mówię, Ja nie znam się na tym, jak działają te kamery. Ja wiem, że tak mówi po prostu przepis. Są osoby, które twierdzą, że wielokrotnie przejeżdżały przez terytorium Austrii z zamontowaną kamerką. Co więcej, byli kontrolowani przez policję i nigdy nie mieli z tym problemów. I teraz to jest taki dysonans, bo pytanie nie wolno, ale jednocześnie najwyraźniej są sygnały, że jakoś to im przechodzi. Ja tak się zastanawiałam, jak czytałam też te komentarze, że wiecie, codziennie jeżdżę samochodem i widzę, że kierowcy nawet w Polsce nie jeżdżą koniecznie 50 na godzinę i nie zawsze są karani za to. Tak? A czasem jesteśmy zatrzymywani przez policję, a ona nawet nie zwróci na pewne rzeczy uwagę, bo nie zostali zatrzymani w Austrii w związku z posiadaniem kamery, tylko w związku z przekroczeniem jakichś innych przepisów, więc policjant nie zwrócił na to uwagi, tak? Bo co innego było kontrolowane. Trochę jak u nas, właśnie tak jak powiedziałaś, że przekraczamy prędkość, ale policjant może zdecydować, że tylko nas pouczy na przykład.
No, z jakiegoś różne są powodu. formy karania. Tak? To będzie decydowało o tym, kto właśnie nas kontroluje, czy złoży wniosek o ukaranie nas do odpowiednich organów. A jak jest z ultranowoczesnymi samochodami, które są naszpikowane fabrycznie kamerami? No na przykład Tesla ma ten Sentry Mode, czyli wszystkie kamery dookoła. No i tutaj też ktoś tam oczywiście w komentarzu zarzucił, co te Tesla nie mają prawa wjazdu do Austrii czy tam innych krajów? Jak to jest? Ja weszłam właśnie też po tych komentarzach, weszłam na stronę Tesli i Volvo, w informacjach, które publikują a propos kamer samochodowych, i Tesla, Volvo piszą zawsze, że należy pamiętać, że kierowca ponosi pełną odpowiedzialność za znajomość i przestrzeganie wszystkich przepisów lokalnych i ograniczeń własności w zakresie korzystania z kamer. Czyli odpowiedzialność jest jakby przerzucona na... Tak, ja użytkownika. zachęcam wszystkich do tego, żeby czytać wszelkie regulaminy, wszelkie informacje, żeby nie zrzucać potem odpowiedzialności, że ja to mam wbudowane. Pewne ustawienia myślę, że są domyślnie można je też poustawiać, żeby na ten czas na przykład nie działały. Okej. Ale to chyba też wracamy do początku tutaj naszego założenia, że generalnie co do zasady możemy mieć, tylko że problem z wykorzystaniem tego w jakikolwiek sposób, który mógłby zaszkodzić komuś bądź czemuś. Każdy kraj bierze pod uwagę właśnie prywatność jego obywateli. Tak? Ona jest kluczowa. Coraz więcej i częściej mówi się o tym za naszą zachodnią granicą, żeby ograniczać monitorowanie obywateli. Tak? Właśnie ze względu na naszą prywatność. Czyli RODO, jeszcze raz RODO. Ulubione przeze mnie. Tak. W których, bo tak skupiliśmy się trochę wokół Austrii, czy są jeszcze jakieś inne kraje w Europie, na które tutaj pod kątem wideorejestratorów warto jednak uważać? Zdecydowanie Portugalia. Szwajcaria, Luksemburg to są te kraje, gdzie ta prywatność stoi ponad wszystko. Okej. Niemcy? To Tutaj zależy. najbliższy nam geograficznie. Na pewno nie możemy tego upubliczniać. W razie wypadku to sędzia też będzie decydował, czy weźmie dowód z takiego nagrania do rozpatrzenia. Okej. Czyli znów uważać przed ewentualnym publikowaniem bądź udostępnianiem komukolwiek. RODO jest niby jedno dla wszystkich członków Unii Europejskiej, jednak każdy kraj decyduje, w jakim zakresie wdroży i jak do pewnych rzeczy będzie podchodziło. No dobrze, no to chyba mamy te najważniejsze tematy omówione, bo Austria, ten chyba najbardziej kontrowersyjny przypadek. Zdecydowanie. No i moim zdaniem, przynajmniej taką konkluzję wynoszę z naszej rozmowy i wcześniejszych ustaleń, które prowadziliśmy, bo to nie jest temat, który tutaj teraz tylko omawiamy, ale wałkowaliśmy go już dobrych kilka 2 miesięcy. lata, No właściwie tak, zaczęło się 2 lata temu. Ogólna konkluzja, jaką wynoszę, jest taka, że trzeba uważać po prostu z wideorejestratorami za granicą pod kątem wykorzystywania tych nagrań w jakikolwiek sposób. No a w Austrii, mimo iż niektórym się udało, myślę, że w tych krajach jak Austria, Portugalia, Szwajcaria lepiej dla świętego spokoju te kamery zdejmować bądź wyłączać i po prostu nie nagrywać. Bo nawet w przypadku wypadku, śmiesznie brzmi, w przypadku wypadku, sąd może nie wziąć pod uwagę dowodu, tak, w tamtym kraju. I tak. No właśnie. Okej, zatem udanych wakacji, wojaży wakacyjnych, nie tylko wakacyjnych. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomógł. No i szerokiej drogi. Bon voyage. Bon voyage. Dzięki. Dzięki. A na koniec małe postscriptum do materiału, który właśnie obejrzeliście. Rozpiskę przepisów obowiązujących w poszczególnych krajach Europy w kontekście stosowania wideorejestratorów znajdziecie na blogu wr24.pl. Link oczywiście na dole pod filmem. Zapraszam i dzięki za oglądanie. Cześć! Wideorejestratory24.pl mają już 10 lat. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, szukaj więcej w społecznościówkach i na naszej stronie internetowej.